My name is Koby. I'm from PacketLight. And the lecture we are going to go over is how we prepare our optical network for the AI era. What we need to do, or what are the new technologies which are evolving in order to make our network ready for the AI age. Koby Reshef は通信業界における研究開発とマーケティングリーダーシップによって30年以上の経験を有しています。光ネットワーク、ストレージネットワーク、ASIC、無線通信システムなど多様な技術分野において深い専門知識を持っています。パケットライトネットワークの CEO に就任する前は、コビーはマーケティングの担当副社長として複数の R&D チームを率いてきました。テルアビブ大学で MBA でコンピューターサイエンスの学士号を取得しています。ここでちょっとパケットライトについてなんですけど、2000年に設立されたパケットライトネットワークは組織がオープンでスケーラブルかつセキュアな光伝送ネットワークを構築するのを支援しています。同社はデータセンターの接続、メトロ、長距離、超長距離の光にファイバーネットワークによってデータ、ストレージ、音声、動画を伝送するための高度な DWDM および OTN ソリューションを開発しています。パケットライトのモジュール式製品スイートはマルチプレクサ、トランスフォンダ、ローダム、光映像複機、高度な光ファイバー診断ツールを含む完全な光ソリューションを提供しています。これらのソリューションはネットワーク要件の全範囲に対応するように設計されておりまして、オプションで組み込みレイヤーの一暗号化によるセキュアなデータの伝送をサポートしています。ベンダー中立の統合、成長に合わせて拡張可能なスケーラビリティ、そして低運用、高基礎によりパケットライト多様な業界における未来対応型のインフラをサポートしております。これが、講義についてですが、今先ほど、彼がおっしゃっていたのは、今日のプレゼンテーションですね、光バックボーンネットワークと AI の進化や準備状況についてお話をしてくださいます。So today we see the AI everywhere. We see it in the medical, we see it in the transportation, online shopping, even predicting natural disasters and letting us prepare for these natural disasters. I think that about all the organizations that would like to keep on growing and keep on having the edge and advantage in the market, we need to migrate into AI environment. For example, in PacketLight, we are doing it for the operation team, for the marketing team, and the support. So in order to give better support, we are starting to use AI tools for that. My personal belief is that organizations that will not migrate to AI or start to use AI in certain activities will have very hard time to compete in the market. And I would like to give when we're thinking about AI, I'm not thinking just about ChatGPT to draw picture, to make videos, or to write text for us. I'm speaking about the AI is in a level that it can also perform very complex activities, and I will take the chance to show you one of the activities. ですね、AI なんですけど、日常生活の中であらゆる面で使われております。例えば企業でのおけるマーケティングや営業、研究開発、医学の面、そして、オンラインのショッピングですとか、災害ですねの、対策などにも、使われています。この AI ツールを今後導入しなければ、今後の時代の成長ですねに、市場から淘汰されてしまうと思っています。そしてではこの AI がどのように使われているかということですね、具体的に、お話しさせていただきたいと思います。So 3 months ago, I was in San Francisco in the OFC conference, and at the OFC conference there, I got a chance to use this car. So I know that all of us think that we are the best drivers. I think if you ask anyone here, he thinks he's the best driver in the world. But I found 3 months ago the best driver in the world, and it's a driver, you don't see it, but it can control the wheels, it can control the car. And as you can see by the statistics, it gets you much faster even through the hills and the slopes of San Francisco from one place to the other. ですね、3ヶ月前に、アメリカのサンフランシスコを訪れたときに、この話なんですけど、こちらで、
UFC の会議に参加した時です。私はそれまで人間が最高のドライバーだと思っていたのですが、実は人間ではなく AI の方が優れた運転手であることをこの時に気がつきました。で、ある地点からある地点までこの AI が運転するというようなことを体験したことの話です。And I will show you my personal experience. So you order it by an app on your phone, mobile phone. The taxi arrives with your initials on top. Then, as you can see, no driver. The wheel is turning right, left. The car takes you all the way. It was frightening at first, but later on you could see that it detects all the people, even dogs walking by. It can see traffic or things that we cannot see as humans. And it was quite an experience showing the capability of the AI today. こちらの体験なんですけど、テキストという形でですね、携帯電話でその状況を見れまして、で操作も対話もできない AI と、とても初めはちょっと怖い体験だったんですけど、慣れてきますと、この車があらゆるものを見ていて、歩行者であるとか犬でもですね、にも反応しているということに気がつきました。If taking a look on this example of the AI, so you don't the laser pointer. So this is the AI model that I believe stands behind this autonomous vehicle driving. So there is the data ingestion phase, which you need to have maps, GPS connectivity, weather forecast, maybe to the police or traffic alerts, cameras, and so on. Then on the upper, okay, we go on the arrow on top to the processing data sets. So there are processing data sets which are created from this data ingestion or data inputs, which are passed to the model training phase, where you have the GPU clusters, the high-end tier 1 data centers with a lot of processing power to try and build the AI model for driving the car. こちらの自動運転なんですけど、今先ほど見ていただいたビデオですね。こちら AI のアーキテクチャ、こちらの図によって説明できるんですけど、その自動運転がどのようにして可能かという部分になるかということなんですけど、アプリケーション的に見てみますと、まずはデータの取り組みですね、左上ですね、そこから始まります。で、そのアプリケーションに必要なすべてのセンサーと検出器のことですね、こちらの取り込みというのは。で、その他、車の例ですと、例えば天気予報のカメラであったり、地図、GPS、そして、交通情報へのフィードバックなどへの接続なども必要かもしれません。で、このようにセンサーから得たデータを処理して、で、それぞれのカテゴリーに分離して、このハイエンドのコンピュータクラスターに送り込みます。After we did the AI training and we have now the best driver in the world, we take the AI agent and we put it in a car. So this is the inference phase. It can be a car in this case, it can be our laptop, it can be our phone shortly, depending on the AI. So once we have the AI model ready, we put it to the inference phase, and this is the car itself. So in reality, the car gets all the information in real time from the different sensors, either built in the car or from through the other Ethernet interface to the car, and the output is actually controlling the wheel of the car, the brakes of the car, and so on. So this is, and in parallel while driving the car, also we get back the information and we learn more and we process it again and again to improve our AI driving skills. こちら、データを取り込んで、処理データをセットして、このトレーニングですね、をしますと、トレーニングしたものを今度エンジンに入れて、実装するということです。この AI モデルというのは、基本、今回の場合は車の例ですけど、ラップトップであり、電話であり、どのような機械でも使うことができます。
で、こちらがリアルタイムで行われまして、でこの車の場合は、このモデルの出力というのは、例えばハンドルの制御であったり、ブレーキング制御のタイミングの把握であったり、実際に自動車が行うべきアクティビティのすべての実行ということになります。And the connection to optical networks and so on is because of the arrows. These colored arrows are arrows in which you need to transport a lot of data. Sometimes it will be wireless, sometimes it will be over the internet, and sometimes you need dedicated fibers with high capacity throughput in order to process this amount of data with low latency and large batches. Sometimes the clusters are also not in the same location, so they are distributed because of power consumption, rack space, and so on, and you need to have high capacity bandwidth between them. So all these arrows show the amount of data or the connectivity of data needed in an AI environment. こちらの色の矢印で、強調されているように分かるように、このデータが流れる場所がありますね。でこちらはアプリケーションの性質によって、異なります。でこちらのデータですが、低遅延で大容量のデータが必要となります。でそのため、ファイバーや光インフラが使用されている、可能性のある場所をこちらのスライドでは強調しています。So, in order to build a successful AI infrastructure, we need a network with very low latency, with a lot of capacity to access and process the data and transfer it between the different processing units and the storage elements. We need to secure the data because we don't want anyone to change our AI or break our AI or change it, because it can be driving a car. If someone breaks it or changes the car AI model, it can really cause accidents. And we need high availability and redundancy. We cannot allow a single point of failure in the network, in the infrastructure, because we need the AI model to operate constantly. このため、この低遅延で大容量のデータが必要になり、それが安全に実装されなければいけないということです。そしてこの学習フェーズですね、少なくともこの大容量の GPU クラスターにアクセスする必要があるので、このモデルを継続的に改善する必要があります。そしてこのデータの保護、そして冗長性ですねのあるインフラストラクチャーが必要となってきます。So when we think about the optical networks, they need to comply with all these aspects, and the optical networks, layer 1 networks, are the perfect solution to build the infrastructure for the AI. 今申し上げたような要件がこのインフラですね、を把握しているこのような条件に満たすインフラが必要となってきます。So now we will explore how the AI and the surge in traffic pushes the AI to adapt and develop new features, new capabilities to meet the era of the AI. AI 時代にですね、どのようにしてこのような新しい機能に対応していくかということが次の課題となってきていると思います。So first of all, we need more capacity. We are regular in normal behavior that we need more capacity over time. We develop, we need more data to our mobiles, more applications, more video. So the capacity of the internet is growing worldwide, of the optical networks. But the AI causes a huge surge in its data. It's not something that is growing slowly, it's growing exponentially. And we need to adapt for it, so the optical network need to carry more data. こちらデータの容量がもっと大きい増加している量というのが必要になりまして、このアプリケーションやエージェントがどんどん増えますと、この量も情報量というのも増えなければならないということで、今まで私たちが知っている量をですね、よりももっと大量のデータの容量を扱わなければならないということです。We need to find new ways. Typically, it's called spectral efficiency and fiber communication. How we put more data and more capacity inside the same fibers.
So we need to be much more efficient spectrally, putting more data, more wavelengths into the fiber. このように、光ファイバーの性能と容量をスペクトル的に拡張する方法を見つける必要がありました。We need to tackle new security threats, have encryption in the optical layer, connect to quantum key distribution solutions, and so on, depending on the need. 大量のデータが AI のさまざまな手段を行き来しますので、それらすべてを保護する必要がありまして、QKD も、使います。And the last bullet, which is very important, also to have redundancy. So we have to have redundancy fiber path. In case of fiber cut or equipment failure, we need the AI module infrastructure to keep 100% operational mode. そして非常に強力な冗長性を構築する必要があるため、ますます多くのセキュリティ脅威に対処する必要があります。I will concentrate on the next 3 slides on the 3 upper points, which is how we deal with capacity, how we deal with the AI surge in traffic, and how we improve the spectral efficiency, being able to carry more data over the fiber. でも次の数枚のスライドでですね、容量、そして AI トラフィックの急増、そしてスペクトル飽和について説明していきます。So, for those of you who are not familiar, the way we, if we connect in a rack different switches and routers, it's very easy. We just put a local fiber within the data center and we build our network. But imagine that we have a network which is spanning over 100 kilometers or 50 kilometers, or we want to connect between 2 remote data centers. The way we do it is that we color each service in a different spectrum of light, different laser, and then we combine all these lasers and wavelengths to the same fiber going over the long distance. And this enables us to utilize a single pair of fiber between 2 remote sites in order to pass all the information. We reduce a lot of the fibers needed between the 2 data centers by using the DWDM. こちら、光ファイバーでデータを転送する際にですね、2つの間隔のデータセンターの間で、同じデータセンター内の、トラック内の2つのデバイス間を光ファイバーに接続するのが簡単ではなくて、この長距離を連想しなければいけないということで、これを効率的に行うためには、サービスごとに光ファイバーを配置するのではなく、サービスごと、この波長または異なる光スペクトルを割り当てて行います。そしてそれが異なるセルを全て波長化するということですね。The second thing to cope with the bandwidth and the capacity is migrating over the rates. As the layer 2, layer 3 grows from 100 gig to 400 gig to 800 gig, also the optical network and the capacity that we can carry per wavelength is increasing. So 10 years ago we were at 100 gig. 4 years ago we started with 400 gig, and these days we are deploying 800 gig solution and wavelengths as well. So we can carry more capacity inside the fiber, and the future is 1.6 tera. So in 2-3 years from now, we will speak about 1.6 tera. そしてそれと同時にこの帯域の拡張ということですが、ご存知のように、例えば10年前ですと、100ギガでいう5年前ですと400ギガだったのですが、今では、この800ギガを目指してこのアップグレードする予定です。そして数年後には 1.6、1600ギガを予定しています。The next point is how we are being spectral efficient in the fiber. So traditionally what we use in the fiber optical communication, we use fixed grid. Fixed grid means that we have same space between the channels. We keep the same space between the channels. So at 100 gig, 200 gig wavelengths and 400 gig wavelengths, you can see that each one of them has a different spectral bandwidth. This is a narrow, the 100 gig is narrow, and the 400 gig requires more bandwidth, more spectrum.
そして、異なる光のスペクトラムを多重化することでこれ効率化していきます。今までは固定グリッドを、使っていたのですが、例えばこの、100グラム、フレックスグリッドですね、を使っていました。で、100グラム、固定グリッドから、フレックスグリッドになります。で、今までは100ギガがこちらの黄色で表されているものですね。ですので、このようにして波長が異なるということです。So at 400 gig, we could map at 100 gigahertz spacing or 75, we can map up to 64 channels inside the fiber. The issue starts when 800 gig is arriving. The 800 gig requires, as you can see here, 150 gigahertz spacing. And if we use fixed grid, then we need 150 gigahertz spacing between the channels, which make the 100 gig, 200 gig, and 400 gig very inefficient. We spend a lot of spectrum for nothing. この800ギガですと、150ギガヘルツで可能となっていて、これが150ギガヘルツ、200ギガヘルツ。それぞれを組み合わせて行っていくということです。And this is where the flex grid is coming to our aid. So we don't want to change existing networks. We don't want to replace them because it's a huge investment. On the other hand, we want to be ready for 800 gig and 1.6 tera in the future. And this leads us to flex grid. こちらの固定グリッドをこのフレックスグリッドを変えるというのは変えるにあたって、それを交換してしまうととても高価な交換になるので、そうではないやり方で行っていきます。In flex grid, we are not taking the fiber spectrum or the wavelength spectrum running in a fiber in a DWDM and split it into fixed grid. We just set the frequency center of the wavelengths and we set the bandwidth of the channel that we want to map into the fiber. And this is how we can put them very close to each other in a very dense way and be as spectral efficient as possible, maintain the old wavelengths and going to the new wavelengths and the future 1.6 tera wavelengths as well. で、こちら、ファイバーネットワークを使いまして、この波長をそれにふさわしい波長を取り入れていくということで、将来的には 1.6 テラ、こちらで使うことが可能となっています。The additional way of having more or double the spectrum is to start and use a new domains inside the fiber. So traditionally the DWDM was used in the C-band channels, this spectrum of the fiber. 今までは DWDM ですね、を使っていましたが、シーバンドを使っていたんですが、こちら DWDM を使うということです。で、L バンドも使っていくということです。Just to explain the slide better, so the y-axis is the attenuation of the fiber, and the x-axis is the wavelength, the spectrum or the wavelength frequency. So this is the wavelength frequency and the attenuation. And the reason why we operate in these two bands is because the attenuation of the fiber is very low, so we can go to very long distances. こちらのグラフでも分かりますが、この C バンドと L バンドというのは、この波長が、こちらですね、この右側が波長になりますから、で、縦軸というものが減衰量ですね。なので C バンド、L バンドはこの減衰量が低いということが分かります。So using the L band, we can double the capacity of the fiber. So any existing fiber, we can double its capacity by using the additional wavelengths or frequencies of the L band spectrum. で、このように2倍ほどですね、減衰量を増やすことが C バンド、L バンドでは可能であるということが分かります。Regarding security threats,
So if I take an optical fiber, people think that optical fibers are very secure, but if we bend the optical fiber a bit, we can take only 1% or 2% of the light by bending the fiber, and you can get 100% of the information. It's very easy to tap a fiber optical network. So if you look in Google and so on and search how to tap fiber optic, you will get a lot of equipment and how to do it, exact instructions. 次には、この安全性についてなんですが、例えば光ファイバーを曲げて、この光の約 2% を抽出しますと、伝送されたデータの、100% 取得することができるんです。で、この光ファイバーにタッピング使用すれば、このようにしてデータを取得してしまうことができます。So in the AI environment, we are afraid of that data interception. Someone can learn our model and how it works, or poisoning of the data, which is even worse, send information which is not intended to be the real information, like take the GPS information and change it to something else. このように AI の環境では、この情報を盗む他にも、情報を外部から情報を入れて情報を変更してしまうというようなことも可能なので、この AI インフラストラクチャーにとってこの安全性というのはとても大切になっています。So in optical networks, what we have a optical network encryption. So we encrypt the data in layer 1. So the encryption is done on all the data. It's done without losing packets or without reducing the bandwidth, because in AI we need all the bandwidth. So we do the security. This is the most important part. We do the security and full encryption of the link without impacting the performance of the link. No added packets for encryption. We transport all the payload as is, encrypted in an encrypted way. このような問題に対処するために、レイヤー1の光暗号化を使用します。これはパフォーマンスに影響を与えずにセキュリティを確保するもので、すべてのデータが暗号化されて、可透過でスルートップが最大限になってすることができます。And we can detect also fluctuation or changes in the fiber itself that can hint that something is wrong with the fiber. It can be tapping of the fiber, or it can be just some degradation of the fiber. But we also monitor the quality of the fiber constantly. そして、このファイバーにおける何らかの問題ということも感知することができます。その他、メインのことはこの情報のクオリティですね、質を確保することができるというのが、この AI 光暗号化の利用の最も大事点です。And for the future, we are also adding a quantum channel, QKD. So I'm proud to say that also in Japan, Toshiba, NEC both have quantum solutions, and we integrated and formed a solution together with them. So we can also encrypt in a quantum level the traffic which is going between the sites. そして将来的には QKD ですね、量子影配送も使用する予定で、日本では東芝、そして NEC がこれの統合をして利用をしています。And the last point is redundancy. How we make the network redundant. So for making the network redundant, typically, if you look, these are the actual fibers, the internal straight lines, and these are the paths that we need to create. Sometimes we need to bypass a site, so from site C we can go all around the way to site A, or we can go through the short path to site A. So in case of any fiber cut or equipment failure in the middle, we can still get all the data between the different sites. In order to build such a network, we use a lot modems and all kinds of fiber protection, wavelength protection mechanisms. こちら、そして AI ネットワークにとって非常に大切な点はやはりこの冗長性だと思います。で、こちらで例えば光ファイバーがの切断や機器の故障、電源コンセントの故障などによってこのファイバーが切れてしまうと大きな問題になりますの
で、それを防ぐためにも、対応するためにも増長を、政府が、大切となってきています。The protection needs to be very fast, so less than 50 milliseconds, and we use idle insertion in order to prevent from the layer 2, layer 3 equipment to feel any upper layer protocols restarting. So it's very, very fast and almost unnoticeable in case of a fiber cut or equipment failure. そして光ファイバーが切れた場合は、50ミリセカンドで対応しまして、レイヤー1、レイヤー2を、で行われます。I took some data also regarding Japan. So you can see a new type of service which is emerging. So for AI developers, not any developer can have its own GPU data center. It costs a lot of money to build a GPU data center. So there is an emerging type of service which is GPU as a service. So different service providers or carriers or other entities, cloud providers, are building these GPU farms and have clients or AI developers access to these GPU centers. そしてあらゆる組織がですね、AI 開発者が、今今後必要としているのが、この GPU のサービスとなります。ただこちらの構築には、とても膨大な費用がかかるため、この多くの通信業者が、この GPU のそうですね、このようなサービス、GPU サービスやファームというところを、データセンターとして使っています。今後の、ニーズというのも、大きくなっていきます。I worked with some of the early adapters that I saw, but I'm sure there are more like SoftBank Telecom and other providers in Japan. 先ほどもお伝えしましたが、主に通信業者がこちらに関わってくると思います。So what we see is worldwide, we see it's an opportunity for carriers, service providers, and other entities which have fibers or data centers. It can be from university or research, it can be from, of course, the carriers, cloud providers, data center providers, to build GPU centers, sell GPU resources as a service. And in order to access these GPU resources, you need fiber typically, you need high capacity, because you want to do the training very fast. このように通信事業者のみならず、大企業、公益事業やデータセンター、医療機関、大学など、あらゆる組織にもが、このようなクラウドの、プロバイダーですね、であったり GPU センターが必要となってくると思います。So just to summarize the entire presentation, we need for AI application extreme bandwidth, ultra low latency network. We need to access massive parallel computing, consistent performance. We cannot have drop or latency or shortage in bandwidth to the AI application. It needs to be very, very secure, and the network needs to be redundant and resilient to fiber cuts and other issues. 私のプレゼンテーションをまとめますと、このように AI のアプリケーションでは、遅延が少なく、そして安全性の高く、そして大量の情報を扱えることができて、そしてさらに冗長性のあるサービスが必要となってくると思います。A few words about PacketLight. We are celebrating this year 25 years. Next week we will have the party. We are operating in more than 65 countries, of course in Japan as well. Over 30,000 network elements, 1,000 different deployments and customers, and we are in the market for this optical layer for 25 years. そしてパケットライトについてなんですが、今年25周年を迎えました。当社は60カ国以上で2000以上の導入実績とネットワークを有してさまざまなお客さんにサービスを提供しています。残り3分ですけれども、QA を受けたいと思います。ご質問の方、挙手お願いいたします。ご質問ございませんでしょうか。
ではこちらにて、講演を終了させていただきます。ご清聴ありがとうございました。もし詳細につきましてはですね、ホール4の 4F27 ポケットライトアイランド6のブースまで、来ていただけたらと思います。今講演でありました800ギガ DWDM の装置のライブデモを行っておりますので、どうぞ、いらしていただけたらと思います。ありがとうございました。Thank you very much. And thank you, Dr. Nadesan, for translating for me.